Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asé. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Hás goríyoré ziín Mongdót Rohingya ókkol asé, ítarar uore zulúm ódde híin ódda Búdidong ot mara asé dé Rohingya híinoré ARSA nam di diyoré zulúm gorédde híinor babote ar Bangladecót mara asé dé Rohingya híinor hálot ar Bormar BGP r plan aró Rohingya koumor oinno hóbor ókkol loiyóre onorar muntu házir óiyum. Foila sátot goto hailla ziyán Mongdó town asé, yíanor ziyán niki Siddafara asé, yíanor mare ek górot Mog bagir torfóttun goto hailla háñzinna 3 baze dhoóñr átiyar uggúa maronor zoriya uggúa Rohingya hé duror mare mori giyói, fañs zon foijjonto beca beci zohom óiye dé yíanoré hóbor faa giyé. Ar ze fua uá bom foronor zoriya dhairek mori giyói híba uggúa kolejot second year foijjé dé héndilla uggúa Rohingya koumor star, hítar gaar mare foronor zoriya hé durot mori giyói, aró fañs zon foijjonto beca beci endilla zohom óiye, ziín lou beca beci bar, ar dabai goittí muckilat ói giyói, hítara base ne no base yíanor dá fata nai buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé, héçe bútore uggúa gura fua beci lasar ói giyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ódode ziyán niki Siddafarar dháke Bomufara buli hoiyóre asé, yíanor mare yó drone loiyóre hámla gorónor zoriya uggúa dhoóñr átiyar foijjé, héçe bútore uggúa gura fua beca beci zohom óiye dé yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar héndilla ziín niki zohom óiye mori giyói dé híbar hotá toó hoó no forer, híba hótom ói giyói, ziín zohom óiye iínoré hoçé loi zaibou, hottú dabai goríbou, keén goríbou, iínor sinta loiyóre Rohingya ókkol beca beci ocántit asé dé yíanoré yó zana giyé. Ar ódode ziín niki Mog bagi ókkol Rohingyar fara ókkolor mare zaiyóre endilla military re hámla goríbolla zaga loiyé, iínor mare yó din bodin Rohingya ókkolore sára faraijja ziín niki asé ítarar uore hámla gorédde yíanoré dahá zar. Mongdú doóine ziyán Mongdúr bazi, Siddafarar bazi Nolboinna buli hoói asé, yíanor mare Mog bagi zaiyóre endilla military r gáñthi ókkolor mare héttu taiyóre hámla ókkol gorédde héçe Mog bagiye Rohingya uggúar gaar mare guli mariyóre goto hailla mari félaiyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Nolboinnar mare hás goríyoré gas bisé dé héndilla uggúa Rohingya zibár nam niki Kamal hoóde híbar ebbe cóñçowa fua ítar gaar mare Mog bagiye sai sitiyóre guli maijjé, ar guli maronor zoriya beca beci zohóm háiyoré dabai ocút no foonor zoriya hé duror mare mori giyói dé yíanoré yó zana giyé. Ar endilla dórforai dórforai ziyánor mare foijjé yíanor mare dabai ocút no foonor zoriya mori giyói dé yíanolla beca beci ocánti lager buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ódode ziín niki zohóm háiye dé héndilla Kamalor fua mori giyói dé hítar cóñço báiyor uggúa, cóñço boinor fua yó uggúa théngor mare duk faiyóre beca beci zohóm óiye. Ar areggúa ódode maiyafua endilla théngor mare guli háiyoré beca beci zohóm óiye. Ar zibá niki dhaktor Olhós buli hoiyóre asé, íbar fuar théngor mare yó héndilla guli maronor zoriya zohóm aiyé dé yíanoré zana giyé, ar átor mare yó héndilla gulir añsá háiye dé yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar ziyán niki Nolboinna asé, yíanor mare hás gorí Mog bagi ókkol goliyóre Ruáingga koumottún dhoilla bodhoilla cis bis ókkol dhimand goré, kessúye dina baré dói degile endilla becá bicí mara dóra goré, ar kessúre endilla añzai fele buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé, ar sai sitiyóre farar maré tará zaga loiyé dé loiyé, ar tará faijja ókkolóre dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulum ókkol goré, ar dhoilla bodhoilla torika loiyóre fosad ókkol gorónor zoriya becá bicí zulum bair óigoi dé yíanolla Ruáingga ókkolor hálot becá bicí hóraf ói zargói buli hoiyóre yó hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ódode goto hailla binna 10 bazi, ziyán niki Mongdor Mongnifara buli hoiyóre asé, yíanor maré táki dé zibá niki Kalu buli hoiyóre asé, íba mas dóitto zadde, mas saito zadde héçe. Mongnifara doindaguttún zibá niki kuda asé, híba maré Mog bagi zin niki asé, itará Kalu hoóde híbare dhakiyóre lizonor zoriya endilla lizaiyóre bañdí ze bañdí eronor baade naki híbare mari félaiye naki ziyada asé, híyan hoi no fare. Aijjó foijjonto Kalu hoóde híbare wafes góror maré duñrai no zede yíanolla híbar femilir torfottún becá bicí ocánti gorédde yíanor yó dahá za. Ar ódode dinor 2ja 12 baze ziyán niki nolboinna asé yíanottún az goríyóre zin niki sniper ókkol asé, sniper loiyóre hámla gorónor zoriya Mongnifarar ziyán niki, zibá niki Issimail buli hoiyóre asé, Mongnifarar maré táki dé íbar hañdor maré foriyóre becá bicí zohóm óiye ar lasar ói giyé dé yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ódode goto hailla 2ja 2 bazi 20 minitor maré ziyán niki Mongnifara asé híyanor Nurul Hók, ar ekkán nam íbare Zali buli hoiyóre Ruáingga faijja ókkole hoó, íbar yó endilla nolboinnattún dhoóñr átiyar tinnúa farar maré maronor zoriya endilla góror maré foriyóre endilla zibá niki góror zimmadar asé, íba yó becá bicí zohóm óiye, ar ekzon becá bicí zohóm ónor zoriya dabai ocúd emarjensi lager, ocúde dabai gorí no fare dói digile íba basé ne no basé yíano fata nai buli hoiyóre endilla Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó zana giyé. Ar din Mog bagi ókkol asé hítara zeçé niki átiyar loi hámla gorér héçe military council ó nai, Ruáingga ókkol fara hínor maré zam ói táikke, zikká maribó maroggói hámaka Ruáinggar gaa foré kiyólla hoilé, Ruáingga ókkol ikkáttu ikkáttu zaiyóre zaga hínor maré dolo óiye, ar hítara oinno mikká zaibaró rasta nai, ar becadiya Ruáingga acá gorédde Monnifara gáñth hísabe yíantu Bangladecór eçe atikká mouka faile fare faille giya en hoiyóre Monnifarar uzu zaiyóre sára lonor zoriya becadiya Mog bagi ókkole híkka sai sitiyóre drone loi sai saiyóre átiyar ókkol féladde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla military council odda Mog bagir dormiyanir maré larái ókkol ódde éçe becadiya military council ókkol larái nogoríyóre Bangladecór héçe dár goidé yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla goto hailla Bangladecór uggúa hóboror maré lekké dé 100or uore Bangladecór héçe Bormar neca zong ókkol héndilla dáiye goi buli hoiyóre Bangladecór hókumotor torfottún hoiyé. Ar Julai macór 11 taríkottú lóti cúru goríyóre zin Bormar dá Bangladecór border tinnánottún hás goríyóre military council member ókkol héndilla dáiye dé héndilla asé. Ar ehón Bangladecór héçe military council 100or uore foijjonto héndilla Bangladecór hókumotor zimmadar ókkolor átor maré dóra háiye buli hoi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar din niki Bormar héçe héndilla larái ókkol solonor zoriya, laráir zoriya Mog bagi ókkole héndilla lorai loraiyóre becadiya héndilla BGB r átor maré dóra forer buli hoiyóre hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar din niki Bangladecór border security asé, inore mozbutir sáte rakíbolla buliyóre Bangladecór border or maré héndilla fulic ókkol becá bicí aníyore raikké buli hoi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar din niki Bormar military ókkol asé, hítara larái goré fán goríyore endilla hári no fare dói degile Bangladecór eçe farar gadi yíanor yó zana giyé. Ar Bormar military council 330 zon foijjonto Epril macor maré héndilla Bormar military de neca zon ókkol kula ali milai 288 zon foijjonto Jun macor maré military councilor átor maré 134 zon uggúa de feçaiye. Baade héndilla 288 zon uggúa de feçaiyé, endilla 11 taríkor lotiyóre 100-or uore foijjonto military council member ókkol ehón toidda Bangladecór héçake BGB-r átor mazé asé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Bangladecór mazé asé de Ruáingga ókkol hítararé yó endilla Bormár mazé wafes de feçáibar rasta nái. Ar Mongdur mazé larái onor zoriya becadiya Ruáingga ókkol endilla dabai goittó yó aiyér, endilla sur goríyore endilla beca beci Ruáingga ókkol aiyér de asé buli hoi Bangladecór pablik ókkolor torfottún hoódde híinore Bangladecór midiya ókkolor mazé lekédde yíanor yó zana zar. Ar endilla ziín niki Bangladecór kemor mazé Ruáingga ókkol asé, hítara toó duniyattún hána finar modot ókkol far, ziín niki Bormár bútore asé, ítara hána finar modot faibar honó rasta nái. Ítara din bodin beca beci zulum ottisarir mazé asé. Ar zibá niki WFP asé, hítarar torfottún endilla duniyaiye Ruáingga koumolla buliyóre hána finar modot baráiyore gorédde yíanolla buliyóre cúkuriya goijjé, kintu Bangladecór mazé ziín niki kem ókkol asé, héçe ziín niki soil ókkol baçir, héçe becadiya soil ókkol hóraf forer buli hoiyóre yó Ruáingga ókkole endilla cíkayot gorédde endilla dahá za. Ar becadiya Ruáingga ókkole hár ekkán kemottún endilla tará soil ókkol fadde héçe sair borat gorí tin borat foijjonto pelastikor soil, ziín niki gom soil asé, iínor mazé miyai diyé, ar héndilla kessú soil gom óileyo híin no fíze, fainná ói táke buli hoiyóre hoór, ar héndilla soil híin fuainde hádde óite gile héndilla ussul galame ar dhoilla bodhoilla biyaram ókkol ó, ar ziín niki pelastikor soil ókkol asé, iínor yó háile Ruáingga koumottú híinottú honó bol cókti kessú no fa, bos bana háiyore gili baade óde baáre niyori zongói, ítarattún híinor zoriya dhoilla bodhoilla biyaram ókkol kemor mazé ór, ar ziín niki dabai duan ókkol kemor, hás goríyore klinik ókkol asé, iín nitti zam de yíanor yó dahá zar. Kiyólla hoilé Bangladecór mazé beca beci zam, ar nitti dabai ocúd ziín asé, iín ói dur gom no de, hái kualiti ola dabai no de yíanolla buliyóre din bodin Ruáingga ókkol endilla zedin biyaram cúru óiye, cúru ói fare de hótom nái. Bangladecór mazé zodi biyaramot dóri gile biyaram íba honóttor mazé gom no, yáni gom no fán endilla dabai ókkol de de yíanor dahá zar. Ar Bangladeci ókkole ziín niki hás gorí dhaktor ókkol asé, ítara dabai de de híin dabai gorá cúru ói faribó de, kintu hom ói faribó de, ammottu ek mac baade óde biyaram hían óde utóle, yáni biyaram cúru ói fare de, hótom nái endilla yó dahá za. Hás goríyore ziín niki pelastikor soil ókkol endilla Ruáingga ókkolore háibolla der, iín januar edde no háibo buli hoiyóre yó endilla Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó zana za. Ar héndilla Mongdur ziyán niki Ombolla Mokfara asé, yíanore military council odda, military mazé Ruáingga ókkol goille de hítara furai diyé buli hoi, Mogor uggúa DMG News asé de ibár mazé héndilla bodnami Ruáingga koumorore dábba lagaibolla kucíc gorédde yíanor yó zana giyé. Asóle torore mamela hían óilde, ziyán niki Mongdur Dhaki Mokfara Ombolla buli hoiyóre Mokfara asé, yíanor mazé military councilor torfóttun dhoóñr átiyar maronor zoriya héndilla 10-12 wán foijjonto gór ókkol furi giyé goi, fara yíanor mazé manúic tanúic héndilla no accíl de yíanor yó hóbor fa giyé. Kiyólla hoilé Mogor fara ókkolor mazé zedún niki Mog ókkol aiccé, híinore saf gorí niyalai félaiyóre becadiya Mog bagiyóre sara loiyé, sara loi de yíanolla buliyóre Mogore hás goríyore military councilor torfóttun sai saiyóre héndilla hamla ókkol gorédde híinore ARSA ye, RSO ye, ARA ye miliyóre military council odda fúañti héndilla hamla goijjé buli hoi Mogor hóboror mazé lekí de yíanor yó zana giyé. Aró tará lekédde Julai macór 11 taríkka binna, ziín niki military council odda military mazé goille de hás gorí fous ókkol asé, hítara 50 zon foijjonto miliyóre ziyán niki Ombolla fara asé, yíanor mazé héndilla manúic ókkol no táke de hálot dekíyore, honókkada mamela no tákileyó héndilla góli 10cán foijjonto gór furai diyé buli hoiyóre Mogor hóbor ibár mazé leikké. Ar ziín niki fara asé híanore héndilla sai sitiyóre héndilla furai diyé tará. Ar ziyán niki Ombolla fara asé hían, ziyán niki Keyencon Sipuai Zong asé, yián loiyóre, Mongdo town loiyóre, endilla dháki mikká ma asé de, endilla Mog fara de hísabe, yiánor mazé beca diya gór sára bari sára óiye de manúic ókkol zaiyóre sára loiyé, ar házar házar manúic ókkolore sára loiyé de, inor mazé military councilor torfóttun sai sitiyóre endilla oin dórai donor zoriya manúic ókkol farattún dáiye goi, ar héçe gura fuain ókkol ar bura manúic ókkol beca diya ehón dái no fare de hín asé buli hoiyóre yó Mogor torfóttun lekédde yiánor yó zana za. Kintu Moge dhoilla bodhoilla propaganda ókkol félai, hás goríyore ítara kucíc gorédde tará gom de híyan azadir freedom fighter de híyan sabut goríbolla kucíc goré. Ar ek hotá, Rohingya koumor ziín niki news channel ókkol, news page ókkol asé, inore tarár torfóttun hack gorí féledde yiánor yó dahá za. Héndilla goto hailla zibá niki Mongdo Daily News asé, Mongdo Daily News híbare Moge hack gorí félaiye, kiyólla hoilé Arkanor góndhar hóbor, minotor hóbor, har ek hotá thaimor hóbor ókkol héndilla duniyar muúntu zahér gorér Mongdo Daily News híbar torfóttun time to time héndilla Bormísor mazé lekíyore duniyar muúntu zahér gorédde yiánolla Mongdor hálot ókkol, Rohingya koumor uore ódde zulum hínore duniyaiye zani no fare fán Mogor hacker ókkolor torfóttun Facebook page íba hack gorí félaiye. Héndilla añár zibá niki DVR news channel accíl, íba yó héndilla hack gorí félaiye. Héndilla boóut báiyaindór ziín niki sóiyi lekédde Arkanor baabute, hítarar page ókkoló héndilla Moge miliyóre yáto report marer, yáto hack gorí féledde yiánore dahá za. Kintu Rohingya koumor ziín niki héndilla lekáfora gorá asé de Rohingya hítarare, Rohingyar ziín public asé ítara sáñti no de, kiyólla hoilé íte ikká, íte ikká, Rohingya koumiyotir uzu gorédde yián no sa. Íte e party, íte o party, eén hoiyóre forók gorí, íte hala, íte ranga, íte Monduiya, íte Aikkaippa, eén hoiyóre forók gorí, héndilla koumor bútore ettefakiyot, koumor faidalla buliyóre ziyán ó, yiánore gorónor mazé fissá zargói. Aijja Rohingya koum dorbodor héndilla zulum hát asé, kintu Arkanor bútore hámaka Rohingya koume ekdin na ekdin Rohingya koumor azadi loibo de yiánor yó, héndilla Rohingya koumor activist ókkolor torfóttun hoódde yiánor yó dahá za. Saiyó, activist óile Rohingya koum ziín bidecór mazé Rohingya koumor fotó bisir iín no, Arkanor bútore hás goríyore nizor aukat ki, nizor hók ki, iínore siniyóre mozbutir sáte hári mikkáttú ham gorí zadde, iínore Rohingyar koumor activist buli hoó za. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Rohingyar hóbor lagatar muúntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañse foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.